iti MPBC Drama Production Center ken daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaadaw manipod kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaan da kami babaan ti panagdengegyo kadagiti radyo yo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti naimbag nga adal, ken sorsoro. Pauluan tayo daytoy a programa iti Dalan Kinapudno ken Biag. Kenny, anak ko, ada kamot gayam. Sinurpresa na ka. Ninanang mat. Kunamot lang nakakita itian niya. Mapanak ko man ay talon. Ngam simmangpot kamot, anak. Ala, umay ka, dito'y tanbalay. Ninanang talaga. Mala, kurayan dak labiitan. Agpalasak tamapantayo iti talon. Ha? Ay isaanan. Kakaisuna nga itakalaang manon nga agawid dito'y balay. Agi na nakakit day, tainak mang tilew iti manok, tapartyan taman kit day. Ha? O sige. Da kayo ti makamo, nanang. Ala, panawad ka pa iti anak ko. Agyaman ak, Diyos ko. Tainik kanak iti nakaimimbag nga ina. Sipod pa'y kinaubing ko. Diyak na puutan a pinagsasawan nak ti inak. Pangaldawan. Awan pa'y matya kabsat mo nga umay mangaldaw. Napananaya, nanang. Napan nagsibog iti mula na anat natang iji garden na. Naluto matan ti pinikpikan taman ok. Umununa takit din ang mangaldaw. Mabisina kon kene. Uray sak nga rodanang. O sige, mangantay nga roden. Ano ti mangangot ko? Nagparty kayon samot iti manok, nanang. Manong. Umay kayo, mangaldaw tayon. Nagparty kami kininanang iti manok. Wen, Darwen. Pinarti kon di may saan nalukmag nga upa ang manok tayaw. Anya? Sapay ko nakapagitlugak na dyan nga upa. Apay nga, di man lang baga kanyak. Darwen. Kanahin kayo lakas ta. Tunggal sumangpot, dahi ta paborito yung anak. Tila parpartsin niya, dingun tayo. Di la pampanunutan, asakta at ada gumatgatang iti taraon. Kan mang tartarakan, kadagiti dingun tayo. Kumusta nga iti panagawid mo iti lugaryo, Kenny? Kenny, apay anagsanay ka. Addan sa parikot mo No adda, huwag ganyan. Tawanan mo ang iyong problema. Sika talaga, Joy. Kasano? Itaypay lang amin anadlaw ko akasla na uneg ti pampanunutem. Di ka unay matagtagari. Mabalin nga ibagam kanyak, no apay? Pampanunutak lang ni manong ko. Madlaw ngamin nga dagura na kanyak. Anya? Ngam, sana na day ta ti pagsaritaan ta. Kapsat ko day, Jay. Ipatpatag kulat ta. Joy, ti man kid di may papan kadata ti pagsaritaan ta. Di nakto ko may suksukat iti sabali Sika ka talaga. Tila ibagbagam. Kayat ko, apama na makaturpos ta iti koleyo. Agbirok ta pa iti trabaho ta. Satan to agkalaysa. Wan,
Ipanamnamak kan kadayta, Kenny. Di kan to pulos isukat. Unay kamatan, Darwin. Si sasango tayo iti kabsat mo iti panganan. Kas dekit din ti insawang mo. Pasensya kayo, nanang. Nga masayar tirik na. Namakit-kitak ti trato yu kini Kenny. Anya? Kas lagi din isulang ti kapatgan nga anak yu. E din tawan mo't may tultulong na kada tayo. Kaya rigan na pa yun ti ari apag serserbian yu. Anak, kabsat mo ni Kenny. Dua kayo laeng nga anak mi iti daydi amayo. Kat agpadpadak. Naanos kan nasayaat kayo mo't ata uti kunak manang. Ngam apay ngay akas jay matan ti ugali ni Darwin nga anak yaw. Sabali ti ugali na. Ay, wen nga rod Romana. Diyak mo't nagliway anang bagbagakan ko, ana. Sapay lalaki da adwa. Naimbaglakit din takalmado ni Kenny. No ni Kenny, awan ti makunak. Taidi ubing pay, sigo dun anasingpet. Natudyo, kanayon amapan maki Sunday school. Ay, kasungani na nga rod ni Darwin. Tapulos adi na kaya ti sumrak iti nagtisimbaan. Day tangarod ti kunak. Naidumduma at talaga ti ubing anayat amapan iti simbaan. Tikas ka ni Darwin apulos ngawan ti usem na makimisa. Sabali ti ugali na. Nanang! Oh! Agburburas kayo gaya man kadagiti bunga ti mulay, oh. Anak ko, ay, naimbag ta nagawid ka manan. Naranaam nga ado ti bunga dagiti mula mi ka ni Darwin anat natag. Mangalakan ton. Nagdiretso akon dito yung garden. Tao may kayo tulungan kini Manong Darwin. Ay na, oray ko manudikan imay anak ko. Kabailan mi mo't na iti aburasan ka ni ikit mo arumana. Ni Manong Darwin, apay nga awan dito eh. Napanmanan ay jay tersina. Sigurado nga aginom manan day jay. Nabartek tumanan asumangpet intun malam. Mariknak nga dayo tirik na kanyak ni Manong. Nanang. Amangan wag sakit man ang tinakam na kanyak. Numakita na amang alak kadagiti bunga tinatangyo. Sa nabale, tadamat sideline ko di syudad. Agman manihwak iti taksi, no kastangad da oras ko. Anak ko, dua kayo nga agtagi kwa iti daga asuksukayan may. Iso arumbang laeng abumingay kamot iti amin a maapit may. Amok day ta, nanang. Angam, oray sa anin. Maawatak matkit din ni Manong Darwin. Amang anuguraan na kayo pa'y. Gapulan iti dayta. Dua kayo nga agkabsat nga agbingay kadagiti nabaat iti amayo asan ni Kwame. Ngam, kaslasaan kayo mo't nga agkatunusan nga agkabsat. Nagsublin ni Kenny iti dagos na ijay syudad, nanang. Wen, anak ko. Apay aya nagbartek ka manan, Darwin. Anya aya ti parikot mo. Nanang, kaya't ko may nagan kanyak ti papeles ti tawid ko. Anya? Ay na, si bibiyagak pailaang nga inayo, ngam kastan ti ibagbagam, Darwin. Anya ko matidagas na, no bilang man takasta. Alakit din. Ito dyan kanyak titawidag. Ito ta si bibiyag kayo pa. Padasan na tagkad ka ditikayat ko tumakita yo. Mangriribo ka talaga. Ay, sige. Ay, tangay, saan kayo matlaang nga agkatunusan nga agkabsat? Ipanagan ko nga roden kan katidaga asukso kayon ta. Tapno bukod mon. Rumbong lang nga bukudak.
Sana balik ka ni Kenny. Tagtorposton ni Tikuleo. Wala awan tawidin na kada kayo. Tapi naggadal nyo, mate. Ay na, maragsakan ako na ikiti, anak ko. Mapadasak mo't laang ng timapan agmarsa. Ay, congratulations, anak. Agyaman ak nanan. Isagot ko kada kayo daytoy abaligi. Kumusta tinaplaya matrabaho, Joy? Naawat ka kadimat? Wan Kenny, iti saan nga agbayag? Mangrugi akmatan. Maragsa ka nak. Tagpada ta makastrak adagos iti trabaho, Joy. Ket jem bagakin ka, ah. Akalay satan ton. Inton addan urnong ta. Adakan ka dayta, Kenny. Ay na, italaang amaamwak nga dagaya mon balay nga impatakderyo dito yung syudad, Kenny. Pundar mi kini Joy nga asawak daytoy nanang. Itatanalpasan ti kalay sayo. Dito'y kayo ka din nga agnaad, anak ko. Wen nanang. Naimbag ditoy taas sidag iti pagtrab-trabahuan mi. Sana bali nanang. Umayda kayong tulat tapas pasyaran ni balay. Tunggalawan trabaho mi. Ay, wen anak ko, namnamaak nga ro dayta ah. San abale? Adamot ni Manong yu adarwen akad kadwak ijay balay. Kaya't kumatagi patakder iti bukod ko abalay, nanang. Isungayla ko kung titawid ko. Anya, ay na, sayang mo't ano ilakom, anak ko. Sana sayang. Tapagpatakder ko mo't iti balay ko. Ala, awan mabalin ko, no isuti ko na Darwen. Manong Darwin, inlakom mo't gaya man titawid mo adaga. Apay adi mo yung baga kada kami. Tada kami kuman iti asawak tinanggatang. Ne. Anya ko matiparikot iti dayta. Kukuwak na ijadaga. Awan bibiyang mo, nga orasino ti pangilakwak. Masayangan nak lang amin manong. Tainlakom iti nababa a presyo. Tapos sigurado agatangan da. Ngamin, kasapulak unay ti kwarta. Nawatam! Ay na. Kumusta ka nga'y manang? Ay, medyo nasayat mo tan, Romana.
Agawid akton iti lugar tayo. Intunal pasak nga agpa-check up iti ospital. Ala, agpapigsa ka nga rod manang. Sana bale. Adda kayo umot dito'y balay da Kenny ken Joy. Padjak adida kay baybay-an dito'y. Ay, huwan. Kat ni Darwin ngay. Saan mo ka di akakuyog? Ay na, imbagak ti sasaadam manang. Ang awan mo titengtengken na. Jay lagbarbartek ta mo nang aramiden. Kadwa na dagiti barkada na. Iso ang masurunak. Kenny! Kenny! Ni Nanang! Awanan! Ah? Natayan ni Nanang! Anya? Kasano napasamak da ita? Kat no nagsarita kami lang itahay. Imbaga na mayatan tirik na. Iso akayat na kanon ti agawid. Apay mata na kastoy tinapasamak. Precious Lord, take my hand, lead me on, let me stand. I am tired, I'm weak, I am Kenny Barok, ibagakkan ka daytoy tay sumutag paiso. Inlako ni Darwin jay sular ken balay day dinanang yo. Agramanen ti dadduma masakupan na. Anya? Sakbay anatay ti inayaw. Imbaga na kanyak aday jay kat para ken ka. Tabinukudan kat ngarod ni Darwin ti talon yo. Iso adi mo ipalubos nga uray ti parakan kakat almanan na. Anya matan ni Manong. Gamrod talaga. Pangusaran na kanong amin iti kwarta aya. Apay nga ilako na matan ti saan namat ako kwa. Ay, adda kano nasarakan na alugar amaya tapag naudan na. Iso ajay balay na kat ilako na matan. Mapan kano ag naud iti sabali alugar, Kenny. Siyak tinangilakwan ni Darwin iti sanikwa. Ngamno ko na ayo iti asawam ada kayo ti mangala. Awan mabalin ko. Takabsat mo mat ni Darwin, Kenny. Agyaman kami no kasta, Madam Agatha. Ngamne, masapul nga isubli humatla ang ajay kwarta nga inggatang ko. Awan ti pagdanagan nyo iti dayta, Madam Agatha. Naimbaglakit din. Takinayat ni Madam Agatha nga ipasublat ka data ti sanikwa anagatang na ni Darwin. Nagpakpakaasi akin ko na bakat. Tadayjay lang asan ni ti pakalaglagi pakadagiti dadakal mi. Maawatan ka, lakay. Dakal tinagastos ta. Takayarigan na aginatang kumutla ang titawid ko asan ni kwa. Kenny. Nasakit tinakam ko. Ngam awan kas iti agibturak. Ipagpagapuklaan iti pamatik iti Diyos.
Nga iso tinangtad kanya kitinamnama. Ragsak ken biyag. Husto ka lakay. Kat di kagdanag. Adda aklat ta ka na yun. Saranayan ka kumararag iti Diyos. Ison ti makaammo iti amin. Asino nga taday talakay nga agururay dito'y paraangan? Ante, naimbag tanda kayon. Ah, Siyak na ito, ante. ay, Ni Darwin. Darwin! Ay na, kimutong kamay. Ay, Saan ka nailasin, Barok? Anyat napasamak ka. Apay nga italang agpakita ka. atid do ka sa laysayan, ante. Ala, umay ka. Saan na dito'y paraangan ti pagsaritaan ta? Sumrag ta di ta balay. Agyamanak, ante. Anya, kalpasan laeng ti sumagmamano abulan. Awanan ti kwarta naglakwam iti balay kan sa nikwaday dinanang yaw. Napasubok iti sugal, ante. Napigsa nga min ti sugal iti lugar na panak. Kunak no mga bakak. Naibos ti kwartak. Ay, una yan. Kasano nga ron ti biyag mo itan? Kastoy, ante. Agkatang-katang akon. Ay, tinasayaat. Mapan ka itayan ti kabsat mo. Ni Kenny. Ibagamkan ko na ti kasasaad mo. Tapno tulungan na ka. Mabainak, ante. Sigurado nga na maibagana kanyak. Ay kat aganos ka ano anyaman ti ibaganakan ka. No saan nakaatulungan ti kabsat mo. Aganos ka. Ibturam ti rigat mo. Kat agkarara. Tabambanog aklakay. Dumagas talangan iti sidaan apang rabyanta. Tapno saan tan nga agluto pa'y no makasangpot ta iti balay. Sige, makaamo ka bakit? Benoy! Ha? Lut! Asino di agi sur-sur-sur iti balot lakay? Kasla Lut! ni Manong Darwin ah. Kita ama na imbag oh. Lut! Aywan, kaslay sungag paiso. Agilaklako itan iti balot. Balut! Nagdardaras mo tan nga imadayo. Nakita na tangata. No isungag paiso dayjay. Apay akas jay mutan tilangana. Nakakutkutong itan. Pakawanan na ko ma, ading ko. Agbababawi akitan kadagiti inararamid ko. Si kagayam ngagpaiso ti nakita mi kini Joy, manong. Dakkal ti imrasan ti bagiyo. Anya ti inararamid yo. Basol kumot lang. No abekas ti tinagbanagak ita, ading ko. Agbabawi akitan. No apay ngayon lakok ti sanik ko at awit ko. Ngam, naladawan ti amin. At dapay mo ti daan abalay day dinanang. Mabalin mo tagyan ni Jay. Tas sinubli kon day Jay. Ah, Ginatang ko kina Madam Agatha. Diyos ko. Agyaman ang nakasta, ading ko. No awan pag naadan niya. Ijay kayon. Tapno di kay agkatang-katang. Kaya't kada sa wunday to ay. Anapakawan na kon. Itilaksid ang iti inararamid ko iti. Apay kit din adi ka pakawanan, manong. Agyaman ako na ikabsat ko.
Agyaman ang kunay. Huston, di ka eksangitan, manong. Agyaman kami kit di ata nagsubli ka. Tapno at dagyan iji balay day dinanang. Yan nagmula kayo itinatang ijay. Tapno at damanggam mulo iti daga ijay. Mababainak ka na kayo na asawam. Kenny. Ngam, ibturak. Tinapatag kita na pagnaitak. Di kagdanag. Pagserbian kayo, hading ko. Manong, agkapsat ta. Diyo ko maibabaunay ti bagiyo. Tilaang makunak. Aggagagat kayo ng trabaho. Agmula kayo, tapno at napagkwartaan nyo. Tao tayo laeng nga agbiddod, ngam sakbay nga addan to pagbabawyan tayo, nasaysayaat at ipagayatan ti Apo ti intay aramidan. Papagayam, ditaan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok dito programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.